Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Кыһыҥҥы суол сабылла илигинэ олоххо-дьаһахха бастакы наадалаах таһаҕаһы итиэннэ уматыгы Арктика улуустарыгар уонна тэйиччи сытар оройуоннарга кэмигэр тириэрдэргэ Ил Дархан сорудахтаата. Сунтаар Устьетыгар сыл ахсын байыаннай бэлэмнэнии лааҕыра үлэлиир. Бүгүн оскуола иһинэн кадетскай профильнай кылаас үөрүүлээх арыллыыта буолла. Сааскы сандал бырааһынньыгы көрсө Дьокуускайга кэрэ аҥардарга форум буолла. Норуот маастарын күнүгэр киин куорат уулуссаларынан национальнай таҥастаах дьон-сэргэ сэлэлээн хаамта. Тааттаҕа өрөспүүбүлүкэ үрдүкү лиигэтин волейболга эр дьоҥҥо чемпионатыгар аҕыс бастыҥ хамаанда оонньуур. Кыһыҥҥы суолунан таһаҕаһы таһыы хаамыытын оробуочай мунньахха дьүүллэстилэр. Суол бары учаастага аһаҕас, 4 тоннаҕа тиийэ уйуктаах транспорт сырыыта көҥүллэнэн турар. Ол эрээри кулун тутар ыйга халлаан биллэ сылыйара сабаҕаланар, онуоха хас да учаастакка муус чарааһаан эрэрэ бэлиэтэнэр. Ол курдук ый бүтүөр диэри кыһыҥҥы суоллар биирдиилээн сабыллан иһиэхтэрэ. Онон мунньах түмүгүнэн Ил Дархан олоххо-дьаһахха бастакы наадалаах таһаҕаһы итиэннэ уматыгы Арктика улуустарыгар уонна тэйиччи сытар оройуоннарга кэмигэр тириэрдэр соругу туруорда. Балаһыанньаны бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников хонтуруолга тутуо. Кулун тутар ыйдааҕы биэнсийэни болдьоҕун иннинэ биэриэхтэрэ, онон бу ый сэттис-тохсус күнүгэр бэриллиэхтээх төлөбүр бырааһынньык иннинэ алтыс чыһылаҕа ыытыллыа. Бу туһунан социальнай пуонда пресс-сулууспатыгар иһитиннэрэллэр. Почта нөҥүө ахсыс чыһылаҕа ылааччыларга эмиэ эрдэлээн төлөнүө, оттон сэттис эбэтэр тохсус чыһылаҕа ылааччыларга урукку болдьоҕунан бэриллиэ. Сонуну салгыыбын 2025 сыл түмүгүнэн Саха сирин олохтоохторун үлэнэн хааччыйыыга АЛРОСА инники күөҥҥэ таҕыста. Ол курдук Работающая Якутия кадры Саха сиринээҕи барылга кыттан, өрөспүүбүлүкэ элбэх олохтооҕун үлэҕэ ылла. Саха сиригэр Работающая Якутия кадры диэн барыл былырыыҥҥыттан олоххо киирэр. Көдьүүстээх бырайыакка 97 тэрилтэ илии баттаһан, 24 тыһыынча киһи үлэҕэ киирбититтэн 15 тыһыынчата республика олохтооҕо буолар. Кинилэр дьиэни-уоту тутууга, суолу-ииһи оҥорууга уонна үгүс киһи промышленнай салааҕа хабыллан үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Ол иһигэр ордук элбэх киһи АЛРОСАҕа киирэн таһаарыылаахтык үлэлиир. АЛРОСА компания, конечно, абсолютный лидер буолар. Тоҕо диэтэххинэ, отон кини кытта тэҥнэһэр бу флагманскай тэрилтэ буоллаҕа дии биһи Сахабыт сиригэр. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн үс саҥар тыһыынча курдук киһини үлэҕэ ыллылар. Ол иһигэр 2 тыһыынча курдук олохтоох кадрдар. Оттон эдэр ыччаты 1300 киһини ылбыттар уонна тыа сирин олохтоохторун эмиэ 300 чака киһи үлэҕэ киирбит бу АЛРОСА. АЛРОСА онон олохтоох кадры үлэҕэ ылыыны инники күөҥҥэ тутан сүрүн болҕомтону хатыыр. Саҥа үлэһиттилэр тиийдилэр даҕаны уһуйааччылары сыһыаран, үлэ ымпыгын-чымпыгын сүбэлээн, ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Ону таһынан эбии үөрэттэрэллэр. Ситиһиилээхтик үлэлииргэ туох баар усулуобуйаны АЛРОСА иһинэн үлэлиир хампаанньалар эмиэ тэрийэллэр. Биһиги компаниябыт төрүттэниэҕиттэн сүрүн сыала бу республика бары улуустарыттан олохтоох дьону үлэнэн хааччыы буолар. Биһи компаниябытыгар үлэҕэ киирэргэ сөптөөх идэ баар буолуохтаах, ону таһынан доруобуйатынан хааччаҕа суох. Үлэбит вахта ньыматынан түөтүй буолар. Үлэлииргэ условия, бытовой условия уонна инструмент спецодежда барыта босхо хааччыллар. Саха сирин бөдөҥ уонна тутаах промышленнай тэрилтэтэ олохтоох дьону үлэҕэ ылан республика социально-экономическай туругун бөҕөргөтөр. Быйылгы сылга Работающая Якутия кадры республикатааҕы барылы эмиэ көхтөөхтүк өйүүр. Бэлиэтир буоллахха, нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар Саха сиринээҕи судаарыстыбаннай кэмитиэтэ быйылгы сылга анал барылга 150 тэрилтэни кытта дуогабар түһэрсэр былааннаах. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Дьокуускай. Нэһилиэнньэ чэпчэтиинэн туһанар араҥатыгар баһаары сэрэтэр тэрили босхо туруорары салгыыллар. Ол иһигэр элбэх оҕолоохторго уонна байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр. Киин куоракка уопсай 4 тыһыынчаттан тахса итинник оборудованиены туруордулар. Итинтэн хаһы даҕаны оҕочооноптор дьиэ кэргэттэригэр. Ыал ийэтэ Иванна Ивановна түөрт оҕотун соҕотох иитэр. Аҕалара байыаннай дьайыыга ытык иэһин толоро сылдьан суорума суолламмыт. Оборудованиены туруортарыан баҕалаахтар Олорор уокуруктарын управатыгар тиийэн сайабылыанньа суруйаллар, ирдэнэр докумуоннары көрдөрөллөр. Установкалар наһаа наадалар дии саныыбын. Кинилэр бу бу мин оҕолорум дьиэҕэ бэйэлэрэ олороллор оҕотоҕун киэһэ түүн утуйарбытыгар эмиэ наһаа кутталлаах дии саныыбын уонна бу билигин баһаарынай ситуациятын наһаа ыарахан курдук республикаҕа көрдөххө онно иһиттэххэ ол иһиттэн бу сигнализация бу установкалары ууруохха наада диэн олох бэйэм ис санаабыттан санаан инник түмүккэ кэллим. Махтаныахпын баҕарабын. Бэйэм управам үлэһиттэригэр Василина Васильевнаҕа, Василий Васильевичка уонна Евгений Васильевичка. Саха сиригэр байыаннай үөрэхтээһин 100 сылыгар анаммыт Знамя эстэпиэтэтин туттарыытын бастакы тэрээһинэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан саҕаланна. Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола-интэрнээт иитиллээччилэрэ Саха национальнай байыаннай оскуолатын знамятын куоппуйатын Баатыр оскуолатын кадеттарыгар туттардылар. Саха сирин байыаннай үөрэхтээһинин историята байыаннай кадрдар биһиктэрэ буолбут ураты үөрэх тэрилтэтэ Саха байыаннай оскуолата 1926 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр Дьокуускайга ЯЦИК бастакы председателэ Платон Ойуунускай көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Олус дьоһуннаах уонна сүдү суолталаах тэрээһин диэммит биһиги сыаналыыбыт. Ол курдук биһиги республикабытыгар 100 сыл анараа өттүгэр Бастакы бу байыаннай оскуола тэриллиитигэр биир дойдулаахпыт Кузьма Осипович Гаврилов сүдү кылаатын киллэрэн, лектор быһыытынан үлэлээн сайыннарбыта бэлиэтэниллэр. Ол кэннэ 1930 сылтан оскуола Саха сирин бастакы комсомолецтарыттан биирдэстэрэ, гражданскай сэрии дьоруойа Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайыттан төрүттээх Кеша Алексеев аатын сүгэр буолбута. Мин бу лиибэр уникальнай кинигэни тутан турабын. Бу Хаптаҕай музейыгар биһиэхэ оскуолаҕа баар. Протокол бар. ЯЦИК протокола. Кинилэр бу байыаннай школаҕа Кеша Алексеев аатын иҥэрэргэ, кини аатын үйэтитэргэ диэн мунньах ыыппыттар. Инники көтүтэн Кешабыт иһэрэ, ыраас, киэҥ олоҕу көмүскээри. Төрөөбүт дойдута күүс-уох биэрэрэ, огдороон сирэ санаатын эбэрэ. Аатын ааттатыахпыт, өрүү киэн туттуохпут. Кешабыт умнубат киһибит. Бу күн бэлиэ тэрээһиҥҥэ Саха байыаннай оскуолатын знамятын копиятын Баатыр орто оскуолатын кадеттара туттулар. Мин бу Якутская национальная военная школа тугуттан өйдөбүлүттэн ыллым диэн өлбөх маалы хамандыйдар таххыбыттар эбит диэн өлбөх хайдыыны Платон Алексеевич Ойуунскай хайаабыт киллэрбит диэбиттэн биһиги республикабытыгар ону өйдөөтүм. Оскуола бүтэрэн бараммын Константин Константинович Рокоссовскай аатынан военный училище туттарсаарайдым. Байыаннай үөрэхтээһин 100 сылыгар анаммыт баай ис хоһоонноох история чахчыларын сырдатар, кэпсиир анал тэрээһиннэр улуус бары оскуолаларыгар сыл устата ыытыллаллара былааннанар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Сунтаар Устьетыгар сыл ахсын байыаннай бэлэмнэнии лааҕыр үлэлиир. Манна онус кылаас үөрэнээччилэрэ 10 хонук иһигэр анал бэлэмнэниини ааһаллар. Оттон бу сырыыга оскуола иһинэн кадетскай профильнай кылаас үөрүүлээх түгэҥҥэ арылынна. Кадетскай кылаас оҕолор дьиҥ патриот буола иитиллэн тахсалларыгар, байыаннай сокуону тутуһалларыгар, дойду иннигэр эппиэтинэстээх буолалларыгар иитэн-такайан таһаарыаҕа. Бу кылаас эдэр быыһааччы хайысхатын тутуһан үлэлиэҕэ. Манна биһиги служба спасениеттан хайынаайы лааҕыр үлэлэтэбит. Биһигини үөрдэрэ диэн бу кадет оҕолорго биһиги икки выпускник уолаттарбыт бааллар эбит. Бу манна кадетский класс аһылыбытыҥар үөрүүлээх. Онно бу манна биһиэхэ көмө буолаллар. Эбилин кыра эрдэхтэриттэн патриотичнай иитиллэн тахсаллара отой үчүгэй. Биһиги туох баарынан көмөлөһүөхпүт оҕолор улааталларыгар, хайдалларыгар, физическэй подготовкаларыгар дьону хайдах быыһыылларыгар игин барыта көмө буолуохпут баһар наадата. Барыта биэс уол, икки кыыс анал дастабырыанньаны туттулар, присяганы толордулар. Мантан инньэ кинилэр кадеттар эти-хааны сайыннаран, өйү-санааны бөҕөргөтөн, бэйэлэрин саастыылаахтарыгар холобур буолар дьон. Кадеттэн бэрээдэктээх дисциплинированный киһи буолуохтаах, дьоҥҥо барытыгар көмөлөсөр, военный өттүгэр сыһыаннаах бартын билэр, военный сокуоннары тутуһар, биһи оннук дьулуһурабыт. Манна патриотизм холбонор, любовь к родине, өссө мин аҕам хиппин устуо сылдьар. Кылаас арыллыытыгар тустаах сулууспа салайааччылара кыттыыны ыллылар. Оҕолор дьиҥ патриот быһыытынан иитиллэн тахсалларыгар төһүү күүс буолуохпут диэн мэктиэлээтилэр. Бу Устье нэһилиэгэ отой аҕыйах нэһилиэнньэлээх дьоҕус нэһилиэгинэн буолар. Оннуттан бу маннык кыра бөһүөлэк диэтэххэ, анал байыаннай дьайыыга бүтүн хэттэ уол сулууспалыы сылдьар. Ол курдугуттан бу дойдуттан патриоттар, дьиҥ патриоттар иитиллэн тахсаллар. Үксүн спасатель өттүнэн уклоннаах буолар. Онно баһаарная служба. Үөһэ Бүлүүлэргэ Туохха колледжка бара сылдьыахтаахпыт. Бу хаас. Онно ити пожарный службалар бэйэлэригэр учение аҥырдылар. Бу хаас буолуохтаах учениеларыгар. Онно иҥкэрийтэлээн үөрэтэлиэхпит оҕолор. Онно спортивнай өттүнэн бассейҥҥа эмиэ ыҥырдылар. Онус класстан хаҕалаан курсаннар уже бу категория үөрэниэхтээхтэр. Теорияларын үөрэтэбит, бэйэбит уонна вождениетын туохха колледжка киирэннэр колледжтар массыыналарынан үөрэниэхтээхтэр. Устьелар тоҕоостоох хайысха сайдарыгар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа кыттан, быйыл байыаннай хаамыыны бэлэмниир былаһаакканы уонна моһоллору ааһар балаһаны оҥоруохтара. Онон кадеттар толору хааччыллыылаах эбийиэккэ дьарыктаныахтара. Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Ил Түмэҥҥэ судаарыстыбаннай уонна уопсастыбаннай деятель Люлия Григорьева 15 сааһыгар анаан парламентарий дьахталлар кулууп үөрүүлээх мунньаҕа буолла. Люлия Николаевна Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун бэрэссэдээтэлэ, РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Ытык Сүбэ бэрэссэдээтэлэ. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ депутаттар, култуура, наука деятеллэрэ, уопсастыбаннас бэрэстэбиитэллэрэ уонна Люлия Николаевнаны кытта араас кэмҥэ бииргэ үлэлээбит коллегалара кыттыыны ыллылар. Саха сиригэр дьахтар оруола улахан дии саныыбыт. Дьахтар социальнай хайысхалаах боппуруостары ырытыыга ордук иҥэн-тоҥон киирсэр дии саныыбыт. Юлия Григорьева Верховный Совет председателинэн уонна председатель холбуйааччытынан эрэ үлэлээбит буолбатах. Кини дойдуга саамай ыарахан кэмнэргэ социальнай харысхал министерствотын салайан министринэн үлэлии сылдьыбыта. Ити 89 1992 сылларга. Сааскы сандал бырааһынньыгы көрсө Дьокуускайга кэрэ аҥардарга аналлаах форум буолла. Тэрээһин идэлээх холбоһук тэриллибитэ 105 сылыгар ананна уонна араас улуустан дьахталлар уопсастыбаннай сүбэлэрин салайааччылара, идэлээх холбоһук чилиэттэрэ кэллилэр. Мэҥэ Хаҥалас олохтооҕо Анастасия Колесова эдэр сааһыттан уопсай хамсааһынтан туора турбакка, наар инники күөҥҥэ сылдьар. Хаптаҕай орто оскуолатыгар учууталлыырын быыһыгар нэһилиэккэ субуотунньук эбэтэр мунньах, кэнсиэр буоллун барытыгар кыттан иһэр. Ханна туох кыһалҕа баарын быһаарсар, ону ааһан ыал эбээлэрин, ийэлэрин кыргыттары түмэр, үтүөҕэ көҕүлүүр. Биһиги нэһилиэкпитигэр краеведение диэн улахан түмсүү бар уонна иэйии диэн литературнай түмсүү бар. Ону таһынан өссө иистэнньэҥнэр умсулҕан диэн түмсүүлээхтэр. Кинилэр бары бу билиҥҥи кэм олох ирдэбилинэн сахалыы таҥаһы, сахалыы иитиини ыыталлар. Оччоттон баччаҕа диэри дьахталлар олоҕу-дьаһаҕы сүрүннэһэллэр, эр дьонтон хаалсыбакка бары салааҕа үлэлээн үлүскэлэһэллэр. Билигин идэлээх үлэһиттэр холбоһуктарын алтыан бырыһыана дьахталлар буолаллар. Кинилэртэн саамай көхтөөхтөрө форумҥа ыҥырыллан элбэҕи биллилэр-көрдүлэр. Хас биирдии кэлбит биһи профсоюзнай активисткабытыгар туһалаах мастер-класстар ыытабыт. Онон хас биирдии кэлбит биһиги бу кыттааччыбыт иккилии мастер-класска сылдьан кини күннээҕи күн аайы вот үлэтигэр даҕаны тус бэйэтин олоҕор даҕаны туһанар дьарыктары уонна билиилэри ылыаҕа. Ол иһин болото биһиги чуолаан бу курдук доруобуйа харыстабыла даҕаны уонна оттон бу социальнай өҥөлөр даҕаны ити вопростарга улахан болҕомтону уурабыт. Маны таһынан анал байыаннай дьайыыга хорсуннук киирсэр байыастарга көмөнү оҥоруу, элбэх оҕолоох ыалларга чэпчэтиилэр, үлэнэн хааччыллыы уонна үүнэр көлүөнэни иитии туһунан ырыттылар. Дьахталлар ис дьоҕурдара арыллан истэҕин ахсын дьиэ кэргэн уонна бүтүн дойду олоҕо тупсар сайдар диэн эттилэр. Дьахтар диэн үчүгэй кэргэн, үчүгэй хаһаайка буолуохтаах. Бэйэтин билиитин үрдэтиэхтээх уонна үлэ үлэттэн ордон эссе элбэх дьарыктаах буолуохтаах. Бэйэтэ дууһатын уурбут дьарыга баар буолуохтаах. Мин былааны истэнэбин, түүлээҕинэн истэнэбин, бэргэһэ, үтүлүк тигэринэн дьарыктанаатым. Сандал саас бырааһынньыгын көрсө тэриллибит форумҥа дьахталлар кэпсэтэн-ипсэтэн, туһалаах үөрүйэхтэри хардарыта үллэһиннилэр, элбэх сүбэни-аманы иһиттилэр. Ону олохторугар, үлэлэригэр киллэрэн, общественнай хамсааһыны өссө күүһүрдүөхтэрэ. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Дьулустаан Иннокентьев, Дьокуускай. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ийэлэригэр уонна кэргэттэригэр анаан бырааһынньыктааҕы программаны бэлэмнээтэ. Кыттааччылар үрдүттэн үрүмэни оҥорорго үөрэннилэр, оттон айар дьоҕурдаахтарга интерьернэй хартыына уруһуйугар маастар-кылааһы нолуок сулууспатын үлэһиттэрэ ыыттылар. Оҕолорго эмиэ туһунан программа тэрилиннэ. Ол курдук сааскы бэлэх диэн ийэлэргэ, эбээлэргэ открытка оҥорууга дьарык буолла. Ону таһынан тэрээһин кыттыылаахтара буор босхо харахтарын бэрэбиэркэлэттилэр. Бу анал байыаннай дьайыы кэмигэр биһиги бу олоххо күннээҕи олохпутугар дьиэ кэргэттэргэ анаан үгүс көмөнү оҥоруохтаахпыт. Көмө эрэ буолбакка кинилэргэ биһиги араас тэрээһиннэр нөҥүөннэн күүс-көмө буоларбытын өйдөөммүт, хас тэрээһин аайы сөп түбэһиннэрбит оттон төһө кыалларынан бу республикабыт үрдүтүнэн бу холобур бүгүҥҥү күн курдук дьахтар күнүгэр анаан бу ийэлэргэ ас астааһыҥҥа, кэрэни оҥорууга холобур ыҥыртаан олоробут. Бу күннэргэ Аммаҕа Үйэ тухары суол диэн документальнай киинэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Киинэҕэ улууска суол хаһаайыстыбатын сайдыытын устуоруйата сырдатылынна. Киинэни олохтоох режиссер Евгений Николаев салайааччылаах Амма продакшн студия ааспыт сылтан ылсан үлэлэһэн саҕалаабыт. Уолаттар суол хаһаайыстыбатын бэтэрээннэриттэн, билигин үлэлии сылдьар дьонтон ахтыы, хаартыска хомуйан киинэ ис тутулун оҥорбуттар. Бу кэннэ эргэрбит хаартыскалары нейросеть нөҥүө сөргүтэн, оччотооҕу сэбиэскэй кэми бу баардыы оҥорон таһаарбыттар. Киинэ устуутугар биһи төрдүө буолан үлэлээппит уонна тоһуоппут аахтахпытына биһиги буолан үлэлээппит Амма улууһун барытын почти кэрийдибит. Хол ханна хуолга үлэ буола турарын барытын. Онно хайын да көстөр, күһүн да көстөр, кыһын да көстөр, ону хаас да көстөр. Ону бу асфальт ууралларын, хайылларын онно буллаҕына киинэбитигэр буллаҕына били хаартыска урукку хаартыскалары, сканнаммыт хаартыскалары сөргүтэн нейросетинэн туттуннубут. Норуот маастарын күнүгэр киин куорат уулуссаларынан национальнай таҥастаах дьон сэргэ сэлэлээн хаамта. Быйылгы тэрээһин онус үбүлүөйүнэй сылын бэлиэтиир. Бу күн өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан тыһыынчаттан тахса киһи араас дьэрэкээн таҥаһы-сабы кэтэн хаамта. Ол иһигэр күндү түүлээхтэн, тирииттэн көстүүмнэр, үрүҥ көмүс симэхтэр, оҕуруонан тиһиллибит араас киэргэллэр бааллар. Бу көстүүмнэри буоллаҕына быйыл бу онус юбилейдаах хаамыы диэммит биһиги буоллаҕына күөрэлээхтэр холобура бу бэйэбит олох тиктэн аха иистэнньэҥнэр бэйэлэри тиктэн анаан-минээн хаама сэлэлии хаамыга кытта кэллибит. Основной мин сөбүлүүбүн саха уолаттара улахан саха уолаттарын хайда эрэ таҥыннарыахпын улусаам маннык үчүгэйдик көһүннүннэр диэн биһи тутаах хаамай олох тойон уолаттар курдук. Москубаҕа Большой театр саҥа сыанатыгар нуучча балетын эдэр толорооччуларын ыккардыгар сэттис бүтүн Арассыйатааҕы куонкурус финала буолла. Дойду 13 хореографическай училищетыттан 27 кыттааччы бэйэлэрин нүөмэрдэрин көрдөрдүлэр. Күрэхтэһээччилэри Большой театр прима-балерината Светлана Захарова бэрэссэдээтэллээх дьүүллүүр сүбэ сыаналаата. Саха сирин Посельскайдар аатынан балетнай оскуола үһүс кууруһун устудьуона Сайына Пестерева билиһиннэрдэ. Сайыны Гаянне уонна Два голубя диэн балет вариацияларын толордо. Улахан конкурс аастылар оҕолор. Бу манна очнай турга кэлээри Россиябыт хореографическай училищелартан барытыттан ону Сайыына конкурс ааһан, финалга киирэн, билигин бу улахан театрга, дойдубут улахан театрыгар кэлэн кыттыыны ылбытыттан биһи наһаа үөрэбит. Көрөөччүлэр Сайыына үҥкүүлээбитигэр үчүгэй баайдык браво диэн хаһытаан, үчүгэй баайдык ытыстарын таһынан истэргэ наһаа үчүгэй. Уонна түмүккэ спорт сонуна Тааттаҕа өрөспүүбүлүкэ үрдүкү лиигэтин волейболга эр дьоҥҥо чемпионата буола турар. Манна өрөспүүбүлүкэ аҕыс бастыҥ хамаандата оонньуур. Ааспыт күн түмүгүнэн Мэҥэ Хаҥалас, Өлүөхүмэ, Нам улуустарын хамаандата кыайыылаах таҕыстылар. Таатта Ленскэйи кытта хайдах оонньообутун кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Тааттаҕа волейболга өтөрүнэн маннык үрдүк таһымнаах күрэхтэһии буола илик. Онон дьон биир баайылаах бастыҥ оонньооччулары көрөөрү спорт саҥа уораҕайыгар тоҕуоруһа мустар. Итиэннэ биллэн турар биир дойдулаахтарбытын Таатта уолаттарын көрө, кинилэргэ ыалдьа диэн соруктаах ыраах нэһилиэктэртэн тиийэ кэлэллэр. Биэс күн устата барыахтаах волейбол түһүлгэтин дьоруойдара мээчиктиин тэҥҥэ тэйсэр уолаттар хааман киириилэрэ сүргэни көтөҕөр. Таатта волейболун саҥа таһымҥа таһаарбыт Иван Потаповы, Иван Турнины бу киэһэ дуораччы ааттаан бэлиэтээтилэр. Таатта волейбола эмиэ республика волейболугар инники күөҥҥэ иһэллэр. Вот, бу көрөргө курдук урут Ленскайдар наар инники булааччылар. Билигин таатталарбы бу кыайа дьаллар эпти. Онон уонна холобура этиэхпин наада былырыын кыйыы уолаттара оскуолалар күрэхтэригэр Россия финалыгар баран үһүс миэстэни ылбыттара. Москва сборнайын кыайаннар. Аллахайдаах тыҥааһыннаах киисигэ. Иннигинэн олох улахан өрөгөй оҥорон тураллар. Өрөгөй аҕалбыт уолаттартан биирдэстэрэ Кыйы оскуолатын уон биирис кылааһын үөрэнээччитэ Егор Окоемов бу чемпионакка сүрэхтэнэ сылдьар. Ленскэй волейболистара бастаан утаа ыксатыах курдук тыҥааһыны үөскэтэн баран, бар дьон да сабыдыала таайан буолуо сүрүнэ уолаттарбыт бэркэ табыллан оонньооннор, сыыһаллара, ыгылыйаллара элбээн барар. Хамаанда биир тутаах оонньооччута сэттис кылаастан Таатта сүүмэрдэммит хамаандатыгар оонньуур Дархан Ефремов дойдуга долгуйуу улаханын этэр. Дойдубутугар оонньуур икки төгүл долгутуулаах. Бу дьон-сэргэ бары биһиги бу барабааннар даҕаны көмөлөһөллөр. Но киһи жестко долгуйар, сүрэҕэ олох дук-дук-дук. Хаам улахан утарылааччы ата бары да күстээхтэр. Бары күстээхтэр. Мөлтөх команда ох бары кыайыыга дьулуурдаахтар, бары күстээхтэр. Өрө оргуйан олорор саала күүрээнин долгунугар хас биирдии бастыҥ хамсаныыны ыһыынан-хаһыынан тэптэрэн биэрэр үөрүүбүтүн Таатта үс нуул ахсаанынан кыайыыта өссө үрдүккэ көтүтэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.